Pilakna skangba Isol Jehovako mitela, ia nambegipa somoi aro salko adita salni gisepo na·simang baksa pil·e rongtalgipa sastroni bakni kattarangko chanchina gita man·anina. Aro da·alo na·simang baksa angni chanchina ra·baenggipa topic ong·aha. Maina mande jumangko nika aro sastro jumang nikani gimino badeni aganachim aro maiko aganengachim iani bidingo kan·dike na·simang baksa chanchirimna gita anga ra·baenga. Ian sastroni bakniko pangchakna gita anga ra·baengachim. Job odhai 33 aro 15oni 18 ne. Ianiko pangchake na·simang baksa maini gimin manderang jumangko nika aro sastroo jumangni bidingo, jumang nikani bidingo maiko aganengachim, iani bidingo kan·dike na·simang baksa chanchirimna gita ra·baenga. Uni gimin ia somoio na·simang sakantikon dake mol·molna gita kusi ong·a. Na·simang namnikgenchim ong·ode subscribe ka·ai ia Mix Up Blog Video YouTube channel-ko dakchakatna gita man·gen aro like aro share-ba ka·atna gita man·gen. Uni gimin hai ia somoini bako kattako bakrikgija ia somoini bako sastroni kattao an·ching re·angskana mo. Skanggipa na·simangna Job 33 odhai 15 aro 18ko na·simangna poraie knachengna gita anga namnikchenga. Jumango walni nikanio tusi me·pekani manderangni kosako ong·mitingo tuchakanio tusi dimuanirango. 16. Unon ua manderangni nachkolko oa, aro uamangni skianiko mohor su·a. 17. Maikai mande an·tang dakna siaoniko chel·atna man·gen, aro ua mandeoniko gaoradiako pindapna man·gen? 18. Maikai ua uni janggiko matkoloniko aro sel·uchoko gimaoniko uni janggiko rakkirikna man·gen? Ia rongtalgipa sastroko poraian baksa Isolni ka·saa aro patia ong·kuchina. Chong·moton an·ching iano knarakna gita man·aha, ia Job 33 aro 15, 18 umo. Uni gimino ia somoio jumang nikani gimino dingtangmancha sastroba mention ka·anirang donga. Aro ia jumangkora an·ching mande kenanirangko, ba basakobade janggi gimaanirangko, basakoba matcha makbilrangko, aro dingtang dingtang nikani unon an·ching mikrake an·ching kena, aro basakobade janggina kenjakokani jumangrangko nikgenchim ong·ode, an·chingara Isolo ninianiko, Isolo mol·mole bi·anirangko an·ching dakronga mo. Aro ong·jaode saksa sakgipinna angade dakgipa jumangko nikachim ine saksa sakgipinna agangrike share ka·grikanirangko daka mo. Uni gimin sastroo jumang nikani gimino an·ching bang·an badiaba dolgni donga, dolsagipa bebera·a, dolsagipa bebera·a, gijagipa dolrangba jumangni kattarangko bebera·gipa aro bebera·gijagiparangba donganiko an·ching nikna gita man·a mo. Uni gimin maina jumangrangko nika? Ian na·simang baksa angni chanchina ra·baenggipa topic ong·a. Jumangko nikaniko an·ching niatgenchim ong·ode ripengrang, sastroo an·chingna Job 33 aro 15 aro 18 podo agangimin gitade, ia jumang nikanira ge·sa instruction gita ong·a mo. Instruction gita. Jensalo mandea gitalni janggi tanganio indake basakoba an·ching Isolni niamrangko pe·e janggi tanga, ong·sie janggi tanga, aro indake namen ka·ronggija, nikronggija, chanchironggijagipa, indakgipa bewalo janggi tangani uniko dingtangatna gita aro naljokatna gita Isolara ia jumang nikanichi mandeko instruction-ba on·a. Indakgipa ramaoni, indakgipa a·selrangoni jokchina gitaba instruction-ko on·a. An·chingba basakobade indake chanchiaba mo. Anga indakgipa jumangko nikachim, uni gimino angade kenengasai ine an·ching saksa sakgipinna share-rang ka·a mo. Uni gimin da·alo jumang sastroni gita mesokaniko niatgenchim ong·ode an·ching Job 33 aro 15, 18o agangimin gita mande namgijaoniko jokatna gita aro mande gisik pil·gijaniko gisik pil·atna gita uni kam cholon bewalko watgale janggi jokgona re·bachina gita ia instruction-ko jumang nikanichiba mande jatna Isolni ka·saaniko mesokaniko an·ching nikna gita man·soenga. Aro ia jumang nikanira mandeni mikkangchi mai a·selrang dongachim, ia niksamsoaniko ba gnirangko Isol Jehoba niksamsoaniko andake jumangrangchi mesoksoaniko nikna gita man·a. Jekai dakode ua indakgipa a·selrangoni jokchina gita, indakgipa a·selrangoni joke dongchina gita Isolara indake instruction-rangko on·aniko an·ching nikna gita man·soenga. Example-ko niatgenchim ong·ode Gital Niamo an·ching Matini sea nama katta odhai 2, pod 12-o nigenchim ong·ode ripengrang an·ching tale uanoba nikna gita man·soenga. Gittam uigipa gonokrang, jensalo Jisu bi·sako gronge uamang re·bapiljachina gita mikjumangchi sakgittam uigipa manderangna Isol mikjumangchi uamangko Herod rajaona re·pilangjachina gita beng·anikoba an·ching nikna gita man·a. Dakgenchim ong·ode ua sakgittam uigipa gonokrangnaba mikjumangchi instruction-ko uamangna bobilrangoni jokchina gita, aro uanona re·angode duk man·gen, uanona re·angode dal·a a·selrang ong·gen, ua pilakko niksamsoe Isol Jehoba mikjumangchi ua sakgittam gonokrangnaba ua Herodona re·pilangjachina gita beng·aniko an·ching niksona gita man·enga. Matini sea nama katta odhai 2 pod 12-o mo, example na·simangna mesokataha Bible reference-rangkoba. Aro mandena Isol Jehoba jumangchi mesoke, jumang nikanirangko on·anichiba mande namgijaoni joke dongchina gita, paponi joke dongchina gita, gisik pil·china gitaba ia namgipa instruction-ko on·a. Agitalchiba indake Isol Jehoba indake mandeko jokatna gita kamko ka·a aro mikjumangchiba pilak a·selrangoni joke dongchina gita Isol Jehobara kamko ka·aniko nikna gita man·soenga mo. Ia jumang nikanirango Isol Jehobani profit mai mo. Aro Isol Jehobanasan profit ong·ja, an·ching mandenaba namen patibeani ong·a aro jokani ong·a. Ia jumang nikachi Isol Jehoba dake janggi gimaoni jokchina gita, physical gimaoni jokchina gita, aro ong·sie adultery jekon mane ong·sigipa til·eka ancha ia pilakoni joke dongchina gitaba ia jumang nikanirangchiba dake vision-rangko, niksamsoanirangko mikjumangchi mesoksoe instruction-rangko on·aniko an·ching nikna gita man·a. Indake an·ching example-ko niatgenchim ong·ode Gitcham Niomo Joel katchinikgipani ki·tapo nikna gita man·gen. Joel odhai 2 28 podo nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Ia odhai verse-rangkode bang·an uia aro ma·sia mokostoba mo. Joel odhai 2 28 podo dake bodeparang jumangrangko nikgen ine agananiko nikna gita man·gen mo. Uni gimin anga bang·a pante me·trarangni giminoba uano miksonge seanirangkoba nikna gita man·gen. Uni gimin reference-ko na·simangna aganatenga, Joel odhai 2 28 podko nibo, uano nikna gita man·gen. Sastro jumangrangni gimin bang·a agananirang donga. Aro ia jumang Sastroo mesokani aro an·ching at present-o jumang nikanirangming apsan compare ka·genchim ong·ode, da·ororo an·chingkoba Isol Jehoba namgijaoni dingtange janggi tangchina gita, rongtale janggi tangchina gita Isol Jehoba instruction-ko jumangrangchiba on·enga. Aro minggipa reference-ko niatgenchim ong·ode, Aganprakgipa odhai 5 pod 7-o nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Mane bang·a jumang nikanirang ong·gramaigipa ong·a ine agananiko nikna gita man·gen. Aro Isol Jehobanasa kenbo ine seaniko an·ching Aganprakgipa odhai 5 pod 7-o nikna gita man·gen ripengrang. Aro uano agananiko niatgenchim ong·ode, bang·a jumangrangba rikkit rikkit nikanirangba kakketba ong·ja, ong·gramaigipasa ong·gen, ine Isol Jehobanasa kenbo ine agananiko an·ching nikna gita man·gen. Badiagipa jumangara kakket ong·ana, da·alo badiani manderangko an·ching maini gimin nikana, da·alo indakgipa jumangrang kakket salgimikon Isol Jehobani gimino chanchijringgenchim ong·ode, ba salgimikan Isolni kattarara agananirang ong·aha, ba Isolo bi·anirang, indake Isolna kenanirang, indake alap golpoanirang ong·aha. Ua indakgiparangkosa rangchi nikaniko nikna gita man·a, aro uarangsa kakket ong·a ine an·ching nikna gita man·enga ripengrang. Uni giminsa an·ching iano Aganprakgipa odhai 5 pod 7-o aganengachim. Bang·a jumang nikanirang ong·gramaigipa, indiba Isol Jehobanasa kenbo ine agananiko nikna gita man·gen. Rikkit rikkit jumangko nikgenchim ong·oba, salgimiko je mandeni gimin na·a chanchiaha, uakon an·ching tusi mepekmiting somoirango ua mandeko nikbebegen mo. Basakobade bia ka·anirangkoba nikgen, basakobade bobilna kene katanirangko nikgen, kenjakoke gisiko jekon ra·bitaha, uarangkosa nikgen. Uni gimin ripengrang ia somoio jumangchi nikanirangde, uan jumang mesokanide, jumang an·chingni nikanide, uan Isoloni instruction-ba ong·a. Aro Isoloni dingtangmancha an·chingni janggi tangaoniko dingtangatna gita, gital ong·e janggi tangchina gita, aro namgijaoni ekange janggi tangchina gita mesoksoani ong·a. Aro basikoba mikrake me·mangrangna, Saitanrangna kene an·ching namen ku·pang ku·pang dake mingga kene dongaba mo. Unon nokni manderang dada didi chakate mai ong·aha, mai ong·aha ine sing·aba mo. Indake jumangrangchiba an·ching kenjakokanirangko man·a. Indiba an·ching Isol Jehobanasa kenna gita nanga. Aro ia instruction-rangko basikoba jumangchiba an·chingna nama instruction-rangko Isol an·chingna mesoka, aro uarangko follow-ba ka·na nanga, uako follow ka·jagenchim ong·ode an·chingna maiba duk a·selrang ong·naba donga. Maina Isol Jehoba jekai mikjumangrangchi mandeko changpengna gita, paponiko changpengna gita, namgija kam·angoniko changpengna gita kamrangko ka·aniko nikna gita man·a. Uni gimin nisoenggipa sakanti baksa, Isolni ka·saa aro patia ong·kuchina, mitela.